para que entonces estén un poquito más reforzadas sus articulaciones. ¿Cómo se hace un qué, perdón? Condroprotector. ¿Eso qué es? Son protectores de las articulaciones tal cual. Que nos va a ayudar como tal a que no haya un desgaste muy acelerado del cartílago. Vamos a aplicar una guita. ¿Qué tal es para las inyecciones? No. Agarrarlo bien nomás, Carla, agarrarlo bien. A ver si quieres que se levante, porque en ocasiones cuando se inyectamos así para que no se... Y agarrarle la mitad del cuerpo. Y échatele encima porque no se mueva. ¿Ya sintió el piquete? Sí, ya lo sintió, pero lo estoy tratando de pasar lo más rápido. Sheldon, tranquilo. Ya. Ya. Y déjale hoy su desparasitante. Con el desparasitante, ¿qué nos vamos a esperar? ¿Que haga la popó muy olorosa o algo así? Probablemente con las desparasitaciones lo que se llega a ocasionar como tal son evacuaciones un poquito más pastosas. Es normal, posterior a un día o día y medio, ellos empiezan a defecar de manera normal. ¿Okay? ¿Y ahorita va a ser esa única toma? Sí me gustaría a ustedes que observaran si no hay como tal presencia de parásitos en las heces posterior a esta toma. Si llegan ustedes a ver como fideitos, presencia como de fideitos en las heces, puntitos blancos, como granitos de arroz en las heces, entonces sí es importante que me lo hagan saber porque probablemente esté arrojando toda la cantidad de parásitos que él esté acumulando. En caso de ser así, necesitamos dar alguna otra o una tercera desparasitación. Bueno, yo sé que esto no está con... ¡Qué rico! Sí, ya pasó. Listo. Ay, pobrecita. Listo. Pues ahorita ya administré el antibiótico. Con respecto al antibiótico empezamos el día de mañana, ¿ok? Con el meloxicam, omeprazol y lo demás que está atrás de la receta, eso sí empezamos el día de hoy, ¿sale? Ok. Me gustaría ver a Sheldon el viernes para ver cómo va, antes de que termine con su tratamiento, para ver cómo va con respecto a su tos. Si es necesario, agregaré quizás algún otro doble esquema de antibiótico o bien algún jarabe expectorante, ¿ok? ¿Cómo se llama usted, doctora? Miriam García. Bien, ok. Nos vemos el viernes 27. Entonces el viernes, esto me lo surten aquí en recepción, el chico, ¿verdad? Sí, el chico de recepción se encarga como tal de surtir la receta. Bueno. Despídete, Sheldon. Nos vemos el viernes, Sheldon. Dale las gracias a la doctora.